Mejuah-juah man banta kerina, meriah ukurta, banci kita ngelakoken PA paksa enda. Janah i bas PA-ta paksa enda ihubungken ras Hari Keluarga Nasional, e maka enda PA bersama gabungen antara Mamre, Moria, Permata, KKR, bahkan pe tentuna ikut orang tuanta Saitun. E maka bas kita menaken PA-nta, mari ras kita lebe rende Kitab Ende-endenta 124 siendeken ayat si peteluken. Meriah kali akap orang tua, adi anakna ngikut ajar e. E malem ukur si mesui lupa, dilan juruken lagu anak e. Senangna e di Tuhan si perkuah, rembak kin rusur ras dahinna e. Ipasu-pasu Tuhan daten tua, je malem-malem me ukurna e. Mari ras kita ertoto. Bujur sehken kami man bandu Tuhan, i bas paksa enda lit waktu aloken kami bas Kam nari guna ngelakoken PA. Pengurus Pusat Kategorial Tengah-tengah Gerejandu GBKP ngaturken maka PA sekali enda e me PA bersama, PA gabungen antara kerina kategorial si lit tengah-tengah gereja GBKP enda. Mamre, Moria, Permata, KKR, tentuna ikut pe je orang tua kami Saitun. Erkiteken enda ihubungken ras Hari Keluarga Nasional, gelah arah PA gabungen enda, i ja ogen tema tujun seri kerina bas PA kategorial si lit bas minggu enda. Banci si jabu sada persepsi, sada pengidah, sada cara, sada perayaken, dalanken tanggung jawab i tengah-tengah jabu. Pimpin ajari kami bas PA enda. Petangkas katandu, petangkas sura-surandu man kami. Reh kami ertoto bandu Bapa, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta, 2 Timotius bindu 1 ayat 1 seh ayat 7. 2 Timotius 1 ayat 1 seh 7 nina Kata Dibata bagenda tersurat. Surat enda i bas aku nari, Paulus, si enggo ipilih Dibata jadi rasul Kristus Jesus. Aku isuruhna pembarken kegeluhen si padanken, guna ialoken i bas persadanta ras Kristus Jesus. Surat enda man Timotius, anakku si kukelengi. Dibata Bapa ras Kristus Jesus Tuhanta mereken lias ate, perkuah ate ras kemalemen ate min man bandu. Bujur kukataken man Dibata, si kusembah alu tutus. Bagi nini-niningku nai, bujur kukataken man Dibata, asum kuinget kam rusur i bas pertotonku subuk suari bage pe berngi. Kuinget kuga pertangisndu, janah mesikal kal aku jumpa ras kam gelah meriah kal min kuakap. Kuinget tutus atendu erkiniteken, bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Enike. Tek aku, maka i bas kam pe lit kiniteken si bage. Erkiteken si kupersingeti man bandu, gelah gara mulihken i bas kam pemere Dibata, si ialokenndu asum kutamaken tanku i babo takalndu. Sabap Kesah si ibereken Dibata man banta, labo erbanca gelah kita percikcik, tapi KesahNa e ndehemi kita alu kuasa, kekelengen bage pe gelah ngasup kita ngkuasai dirinta. Si jadi tema i bas PA bersama enda, e me cara nehken pengajaren si payo nandangi anak-anak. Alu lit telu tujunna gelah kerina kita si ngelakoken PA enda meteh uga belinna pengaruh pengajaren nandangi anak-anak. Gelah sieteh mbedaken pengaruh pengajaren man anak-anak i bas masa si ndekah zaman modern enda. Si peteluken, gelah erbahan aksi ngelitken ingan erlajar man anak-anak, khususna erlajar kerna orat nggeluh, budaya ras pengajaren si deban, si cukup penting i bas masa genduari. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagi rusur ninta, bas konsep pemahamenta kalak Karo lit dua tipe anak. Sada anak galuh berneh-berneh, sada anak lagan. Adi anak galuh berneh-berneh, bas embang, jurang, turah indung galuh e, e maka sekeliling indungna e ada anaknya. Anak si turah ndai e menjadi benteng. Si erbahanca indungna e, pohon besarnya itu tidak gampang tumbang. Sekali pe reh angin segala macam kerina si ngentamsa. E maka adi anak lagan ningen itu gilingan cabe, ada batu besar di bawah, e maka ada anaknya, e maka biasa deng giling lacina, ya, igisi ia bagenda, erkiteken rusur igisi nina mahanca indungna ndai enggo kelbuk. Jadi adi anakta e anak galuh berneh-berneh. Em si banci siandingken bas Masmur 128 ayat 3b. Dingen anak-anakna baris tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bagem konsep pemahaman kalak Israel kerna anak-anak i tengah-tengah jabu. Tentuna agak mirip-mirip nge ras pemahamenta. Maka kehadiran anak e menjadi galah gendang kebanggaan, mpegegehi, menguatken kita ndalani wari-wari kegeluhenta. Tapi adi anak lagan ningen ndai, anak e erbahanca latih siakap, gulut siakap, melimber siakap, tambah beban geluhta. Erkiteken adi ikuanken pe anak lagan e desken anak si ndodoi. Si maba masalah, si nambahi persoalan perben i tengah-tengah geluhta, i tengah-tengah jabuna. Tentuna ateta anakta desken anak galuh berneh-berneh, desken anak batang saitun si tunah turah i sekelewet mejana. Lit lagunta judulna Lampas Mbelin. Biasa iendeken bas pemasu-masun perjabun. Lampas mbelin, lampas kam gedang, gelah lampas pagi mata mehuli. Lampas mbelin, lampas kam gedang, gelah lampas pagi mata mehuli. Buah ni kekelengen orang tua, suari berngi idi dong doakenna. Lampas mbelin, lampas gedang, gelah lampas pagi meteh mehuli. Begiken Dibata toto rikut pengarapenna. Sejeban kami. Erkiteken enda la ka konteksna pemasu-masun. Bage me siarapken lampas mbelin, lampas gedang anakta, gelah lampas meteh mehuli. Perpulungen si kelengi Tuhan, erpalasken natsta sendah 2 Timotius 1:1 seh 7 ndai. Lit piga-piga kap kami cataten si banci sibuat uga kita enda nehken pengajaren si payo nandangi anak-anakta. Si pertama kepeken, laban silang keluarga terdekat, memiliki metode cara komitmen yang sama i bas pendidiken, pengajaren, pengasuhen nandangi anak. Adi senina i bas ayat 5 bas bahasa Indonesia bagena nina, "Sebab aku teringat akan imanmu yang tulus ikhlas, yaitu iman yang pertama-tama hidup di dalam nenekmu Lois dan di dalam ibumu Eunike, dan yang aku yakin hidup juga di dalam dirimu." Evan Rogers ngataken nina bagenda, maka nini tudung Timotius em Lois mereken pengaruh si luar biasa ulina i bas diri, i bas kegeluhen Timotius. Nina bagenda, contohnya atau teladannya, ajarannya dan imannya adalah pengaruh kuat di dalam kehidupan Timotius. Nini tudungna Lois sebagai kalak si saleh i bas agama. Ia sekalak Jahudi, tapi dungna menjadi pengikut Kristus, jadi kalak Kristen. Kegeluhen kiniteken, nggeluh bas agama si payo e, enda isuanken Lois man anakna Eunike. E maka e kam isuanken Lois ras Eunike man Timotius. Ertina, bagi ning kami ndai, sada konsep, sada cara, sada perayaken nandangi anak kempu. Engkai maka bage megati dah kam? Beda cara si lakoken kita orang tua ras orang tuanta ku anakta kempuna. Jadi kita orang tua, bapa nande anak e, banci berbeda caranta, konsepta ras orang tuanta. E maka ia megati ngikuanken dekam. Lit nge katakenlah anak e kempu e. Adi kune ras ninina ia ras bulangna, banci agak lasak, agak gutul sitik erkiteken kai. Adi man banta, banci angkar-angkar anak e. Banci lebe pang engkuit gejut-gejutta, ntekuh sen bas koncangta. Tapi man ninina, bulangna, e banci agak pang ia. E maka mon-mon tekam si rawai anak te, banci ka rawai orang tua te kita. Gua ka maka rawai ko ka, engko pe la kurawai, nina. Uga maka pekpekndu, aku pe la kam la kupekpek, nina, bage kira-kira. Jadi, maun tanda kutip ban kami, lit orang tuanta e, em Saitun e ningen e tekam, tanda kutip, tempa-tempa bagi iperasiasina kempuna anak te. Em si kataken kami, beda konsep. E maka si peduaken, bas nats enda ngataken, maka kepeken, sebagai orang tua, kita ngasup nehken pujin si payo. Ya, memereken reward man anakta. Labo punishment. Ya, ertina ndai sidah jenda tekam ipujiken Paulus kap Timotius. Kuinget tutus atendu erkiniteken bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Eunike. Tekam e pe mantap kap e. Jadi ertina, adi bas waktuna bas inganna, ketika anak te ngelakoken sesuatu si mehuli, si patut ipuji, sipuji. Misalna, tekam lampas ia menda, "Wah, mantap, anakku hari ini cepat bangun." Pesikapna ingan beden, "Wah, hebat, anakku baru luar biasa." Egen kira-kira. Jadi ula keri, mejile pe banna la sipuji, salah pe banna sinik kita, siapakna kari tekam. Ketika dia melakukan sesuatu yang baik, kita tidak mengucapkan apa-apa, kita tidak menyanjung, tidak memuji dia. Tapi lit sitik kal je banna salah, lit kurang, mis kita merepet, mis kita merawa. Lasam tempa si ndai kerina, la bage. Jadi, lit keseimbangan. Adi bas si mehuli banna sipuji. Lit ka lepakna, si kritik ka si pandang si ajarken ia. Bage me kira-kira si idah ndai jenda. E maka si peteluken idah kami bas nas enda maka la banci lang sebagai orang tua sieteh potensi si lit bas anakta, potensi talenta bakat kengasupenna. Jadi tentuna saru sederhana sebagai orang tua ban ndeher kita ras ia sieteh nge. Paulus pe ndai idahna e. Jadi e ka makana nguda denga kal pe Timotius. Erkiteken ieteh Paulus talenta kengasupen bakat potensi si lit bas Timotius, pang ia mpercayaken Timotius sebagai kepala, sebagai si ngepkep, mengetuai perpulungen Epesus paksa e. Bage pe kita enda. Ya, jadi sieteh kai potensi-potensi anakta, e maka sibereken man bana kepercayaan, sibereken man bana kesempaten wewenang, gelah banci mengembangken dirina, mengembangken potensi, mengembangken bakatna. Jaman genduari enda lit si gelari istilahna nina tes minat bakat anak. Ya, tes minat bakat anak enda biasana untuk anak umur 4 sampai 12 tahun. Jadi alu tes minat bakat enda lit empat hal kari banci sidat, e me kai potensina, kai kendala kesusahan si iadapina, kai sipat karakterna, bage pe bas hal fisikna. Jadi alu tes minat bakat enda nina banci gelahna fokus kita, si baba enda ta fokus ku bas minat ras bakat anakta. Gelah ula kari salah jurusan. E maka gelah banci sisampati anakta ndatken tujuanna. Jadi misalna ia bakatna lah kataken bas matematika. Sipaksaken kari ia la ku je misalna. Ah, nggak sanggup kau ninta kari misalna. Ntah ia jurusanna kin pe IPS nge. Lit ka pemahaman kalak tekam lebih hebat ka orang eksak asang IPS. Maka paksaken ia masuk jurusan IPA misalna. Maka bas sekolah enggo gebah-gebah, enggo stres. Jadi anakta ndai pe latih kapna, kita pe ngalah siakap. Bage kira-kira. Maka si peteluken nina ngenen potensi karir. Tentuna adi sieteh kai bakatna, banci sijemba ia. Maka gundari nari enggo harus sipersiapken. Ya, sibekali terus ia. Maka sieteh e, adi je sekolahna, adi ku je bidangna ban, bage pagi kemungkinen karirna masa depan. E maka ndarami ndatken mentor ntah pe pembimbingna. Enggo sidat ndai si teluna, e maka banci darami. Adi enda kin kelemahen anakta, berarti enda man daramen si ngajari ia. Adi jenda kin potensina, enda ka perlu buat guna pegegehi ia, mpebelin potensi talenta-talenta si lit bas ia. E maka si peempatken si idah kami notoken anakta. Paulus nina ndai, "Kuinget kam rusur i bas pertotonku suari bage pe berngi." Bage me tentuna kita enda sebagai orang tua, tanggung jawabta notoken anakta. Alu bage, la terjeng kata si peseh man bana. Tapi si pindo pe Dibata nampati, nuanken kata ajar nasehat si peseh kita man anakta, sekaligus Dibata erdahin alu kata ras Kesahna si Badia. Guna kai e? Guna ngubahken cara rukur anakta, pola pikir mindset anakta. Bage pe guna mpegegeh ia bas mentalna. Rikut i je i bas ngubahken sipat watak karakterna si banci jadi lit si la mehuli. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas kita nehken pengajaren, i bas kita ndidik anakta, lit piga-piga si tawarken kami metode-metode, amin pe enda labo kari pas kal kerina. Si pertama lebe, la banci lang harus inget maka tidak ada metode yang tepat yang bisa diberlakukan untuk semua keluarga. Jadi, banci jadi metode si bage pas bas jabu si A, banci jadi bas jabuta la pas metode si, banci jadi metode si pas man anakta si A, kepeken man anakta si B la ka cocok. E maka labo lit metode si pas kal banci siakomodir. Tentuna je harus kita bijak ngenen karakter, tipologi, sipat, bage pe bakat kemampuan anakta. Jenari si peduaken dah kami, bas kita ndehken pendidiken pengajaren e man anakta, lit prinsip keras lembut. Desken kawil. Adi kalak Engkawil dah kami tekam, adi sanga rintak nurung e ulurna. Tapi sanga sidik nurung e tarikna. Bage me kita enda bas ndidik anakta. Keras lembut. Bas waktu keras e lit siban aturen tegas. Tapi lo ka tegas lalap, lit ka lembutna. Adi lembut kalak siban, e banci kai rate-ate. E maka bijak kita je i bas ngaturkenca. Katawari kita tegas, keras, disiplin. Tapi katawari ka lit je lembutna. Oke, kira-kira, oke. E maka si peteluken dah kami menyediakan waktu ras anak. Sibuk kal kita gundari kerina, tapi tentuna la banci lang kita harus menyediakan waktu untuk anak. Ada quantity time, ada quality time. Mejile kal melala sibereken waktuta man anakta, tapi banci ban kesibukenta la mbue waktunta. E maka uga quality time. Banci hanya 10 menit, 1 jam waktunta ras anakta. Tapi waktu yang 1 jam itu banci luar biasa man bana, nanamna ertina kehadiran kebersamanta. Jenari seterusna mendengarkan anak. Anak te perlu ibegiken. Bas kita megiken ia ngerana, bas kita megiken ia nuri-nuri, nuriken keluh kesah ras si debanna kerina, dia merasa ada perhatian kita untuk dia. Siergai ia. E bagian kasih sayangta, lit ungkapen bagenda nina. Adi labo sibegiken anakta waktu ia kitik denga, ula ateta mamang, galang ia pagi, la ka kita begikenna. Tentuna kita menjadikan waktu ndai untuk mendengarkan mereka. E maka ndai kataken kami mereken tanggung jawab. Umpamana, i rumah sibereken man bana tanggung jawab, napui rumah, ya, bersihken tempat tidurna, nuci piring ras si debanna kerina, gelah kai. Mulai kitik-kitik nari enggo sibiasaken anak te hidup mandiri. Gelah i ja pe pagi ia ringan, hal-hal si kitik gelah gia ngasup ia ngelakokenca. Jenari ula sibanding-bandingken anakta. Adi dua ia i rumah, ula kal sibanding-bandingken, kai nina secara psikologi. Adi sibanding-bandingken anak te tekam, si ibandingken kitik ndai, banci turah bas ia rasa sakit hati, nembeh, pusuh si gara, nandangi abangna atau adekna tah seninana. Sebab kai, sibandingken sikataken ia kitik, erkiteken lit si das si tergalangen. Sikataken ia la mehuli, erkiteken lit si das si terulin. Adi sehatlah kari i bas ia ngaloken si, adi payolah kari pengalokenna mejile, tapi dikune la kencang pengalokenna, banci jadi turah bas ukurna, ban anak e, ban abangku e, ban kakakku e, ban adekku e, maka aku bagenda idah. Banci kari turah dendam, nembeh ate bas ia nandangi senina, ntah pe turangna. Jenari, ndai kataken kami sada bahasa, sada konsep kita i tengah-tengah jabu, bapa nande bage pe orang tuanta. Gelahna banci terarah anak te siarahken i tengah-tengah kegeluhenna. Endar Ismail bas bukuna Selamat Hidup Rukun pernah ngataken bagenda nina, "Adi ipuji bapa anak e, ula ka ikritik nande. Tapi bage pe sanga ipuji nande anak e, ula ka kritik bapa." Em sada bahasa ndai. Yang disanjung ayah jangan dikecam ibu. Sebaliknya, yang dikecam ibu jangan pula disanjung ayah. Bagem kira-kira ndai sada bahasa kita. E maka seterusna menempatken dirinta sesuai ras porsinta. Lit waktuna kita ini sebagai orang tua. Lit ka waktuna kita menjadi teman bermain bagi mereka. Em sitempatken dirinta. Adi lalap kita bagi orang tua, banci mbiar e ngenen kita. Tapi lalap ka kita kari bermain ras ia, la ni kali hangkena ben banta sitik pe. Jadi, kita menempatkan porsinta i bas payona. E maka seterusna nin kami ndai, mari sinen sifat karakter, niat, minat, bakat anakta. Gelah sampati ndaken sura-surana. Terakhir kal, siajarken orat nggeluh. Adi ngerana harus ersehsehken misalna. Adi ngelebuhken kalak bas kita kalak Karo. Adi mamina kin reh, ula mami nina, mami tua, mami nguda. Oke kira-kira. Adi bibina kin si reh e, bibi tengah, bibi nguda, ersehsehken. Gem kira-kira. Jadi ula ini nina saja, ise e. Misalna, lit berekenna sesuatu man kalak, ini nina, mela jelas e. Adi abangen tuan kin kalak ndai asang ia, "Ini, Bang." Misalna bage, "Ini, Kak." Adi ene, "Ini, Dek." Ersehsehken ia, bagem kira-kira, em kap kami orat nggeluh. Bagem dage, maka rah pe anta wari enda isampati kita tole, ipegegehi ndalanken tanggung jawabta. Tuhan masu-masu kita, mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu, Bapa. KataNdu enggo dengkehken kami bas paksa enda. Kam si masu-masusa, Kam si nuankenca bas geluh kami, Kam nampati kami kerina, gelah i bas tanggung jawab si iampekenNdu man kami, sebagai orang tua, bapa nande, bage pe anak i tengah-tengah jabu, ngasup kami kerina ndalankenca. Enda pengarapen, enda pertoton kami, arah Tuhan Jesus reh kami ku Kam. Amin. Mari siendesken persembahenta, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 282. Ya, 282 siendeken ayat si peduaken. Baca pasu-pasundu i bas kegeluhenku. Rejeki arah dalinku icurcurkenndu bangku. Keleng kal atendu aku, simpar kap ngaruhndu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Mari ras kita ertoto. I bas gejapken kami pemasu-masundu Tuhan, i bas geluh kami tengah-tengah jabu kami, endesken kami persembahen pengataken bujur kami. Kam si masu-masusa, rikut pasu-pasu pe tetap geluh kami, jabu kami sekalak-sekalak, gelah arah pemere-pemere Tuhan e reh gegehna kami ndalani wari kegeluhen si ibereken Kam. Reh ngasupna kami kerina ndalanken tanggung jawab si iampeken Tuhan man kami. Sebagai orang tua, ipebelin-belin kami, ikepkep iajari kami, rikut ibereken kami contoh, uga harusna nggeluh nandangi anak-anak si iberekenndu i tengah-tengah jabu kami. Bage pe sebagai anak, ngasup ka kami meteh kai sura-sura orang tua kami, uga ukurna mehuli kerna kami. Jenari kami pe ngikutken dalanken kata ajar si peseh orang tua kami, nggeluh kami bagi oratna, nggeluh kami bagi patutna. Alu bage sebagai anak, kehadiren kami tengah-tengah jabu orang tua kami, jadi keriahen, kemegahen, kebanggaan. Alu bage megedang ate orang tua kami, ndalani wari-wari kegeluhenna, i jem sampur keriahen, damai sejahtera, kemalemen ate i tengah-tengah jabu kami. O Bapa si Mada Kuasa, Kam pe si masu-masu jabu-jabu senina turang kami, si seh paksa enda langa ngaloken tuah anak i bas Kam nari tengah-tengah jabuna. La lit si metahan i bas Kam Bapa, pasu-pasundu seh ku ia. Pasu-pasundu pe jabu senina turang kami si lanai kuh, si enggo menjadi orang tua tunggal, sampati kel ia Bapa, gelah tanggung jawab si iampeken Kam e ngasup ia ndalankenca. Tuhan si masu-masu, perawaten, pengobaten, pemulihen, kesehatan, teman-teman kami perpulungenndu, senina turang kami, si paksa genduari, daging kulana sangana irim-rim pinakit, subuk si irawat i rumah sakit, bage pe si nerusken pengobaten perawatenna i rumah. Jayam jujuri kegeluhen ras kesehatenna, gelah wari ku wari tambah kesehatenna. Dage Bapa, arah PA bersama si lakoken kami wari enda, tambah ibahan Kam kengasupen kami kerina, guna banci si erga-ergan, si tatang-tatangen, si keleng-kelengen, radu ras kami ndalanken tanggung jawab si iampeken kami, gelah i tengah-tengah jabu kami nggeluh katandu. Em palas i bas kerina si ilakoken kami. Terpuji Kam arah si e, ersaksi kami kerna Kam, dame meriah ukur kami. Enda pengarapen kami, Bapa, melala si arus ipindo kami, tapi Kam si Mada Kuasa si megajangna, tangkas man bandu kerina si ibutuhken kami, penuhken kerina si banci nerang kami ras Kam, ras keluarga kami, ras teman kami manusia. Enda pertoton kami, reh kami bandu arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto, ninta melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup kami bas salah si kami, kami dari salah kami. Ola min kami bas percuban, tapi olangilah kami lurus si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndeharna. Amin.